pagi yang biasa dilaksanakan dalam gereja digantikan dengan doa pagi online melalui aplikasi. Seperti tertulis pada kitab Yosua, tetapi aku dan seisi rumahku kami akan beribadah kepada Tuhan. Dilaksanakan setiap hari Sabtu pagi pukul 5.30 sampai 6.30 WIB. Jangan lupa untuk ajak anggota keluarga ya. Informasi lebih lanjut dapat mengunjungi website HKBP Romangun di www.hkbpromangun.id. Sampai jumpa di doa pagi. Tuhan Yesus memberkati. Renungan harian Ikutlah Aku yang dikelola oleh HKBP Rawamangun kini bisa diakses di website HKBP Rawamangun untuk renungan di hari yang sama maupun renungan di hari-hari berikutnya. Renungan Ikutlah Aku juga kami kirimkan ke gadget Anda setiap hari melalui WA atau Telegram. Selain media digital, renungan harian Ikutlah Aku juga diterbitkan dalam edisi cetak. Semua ini bisa Anda dapatkan gratis dengan menghubungi kami melalui website HKBP Rawamangun atau DM langsung ke Instagram kami di hkbp_rawamangun. Jangan lupa kunjungi ikutlahku.hkbpromangun.id. Jadi, yuk baca firman Tuhan setiap hari. Tuhan Yesus memberkati. Sebelum memulai ibadah, mohon untuk dapat memperhatikan himbauan beribadah. Pilihlah ruangan yang hening agar Anda fokus beribadah. Persiapkan diri 5 menit sebelum ibadah dimulai. Ajak anggota keluarga untuk beribadah bersama. Berpakaianlah rapi dan sopan. Persiapkan Alkitab, Bibel, buku nyanyian, dan tata ibadah. Set mode hening selama beribadah. Fokuskan pikiran untuk beribadah. Ikuti semua rangkaian ibadah sampai selesai dengan hikmat. Selamat beribadah, Tuhan Yesus memberkati. Jangan lupa like and subscribe HKBP Rawamangun.
Tangihon hamuma patik di debata imanatar surat di Filipi 2 ayat 12b. Mardongan biar dohot lomos ni roha ulaon hamuma haluaon muna. Atong rap manggido gogo mahita tu debata. Ale Tuhan debata saipar gogo imahami mangulahon nat umbar tu patikmi. Amin. Di bagasan unduk dohot serep ni roha, tato poti madosata di adopan ni debata, martang yang mahita. Ale Tuhan parasi rohana sumurung, ni ojar ni holongmu, rodoho tu portibion, sorang di inganan nalea, lau makokop hami gabetiruan di hami, asa maroha pangulohon hami maradopon dongan nami jolma. Alai sipata, sai olo dope mian hosom dohot laten di roha di diri nami. Asimaroham dihami oleh Tuhan, pergugui hami makaholongi dengan nami, dolmat diri nami sendiri. Sian hasangapon midoho, hotuat tu portibion lau paluahon hami, gabetiruan di hami. Asarade hami tuat sian aka hajongjongan nami. Mangaranap dohot mangurupi aka napatut urupon. Lumobi alani pandemi COVID-19 sia. Alai sipatah hicu dorohan nami. Manatap dohot manarihon aka nalagale dohot namet-met. HP nunga didok hatam asa gabe halak parasi roha hami. Songonho parasi rohai. Asimaroham kami oleh Tuhan, pergugui mahami kami parasi lukas, parasi rupai. Romaho mangingani hami, asa marlas ni roha hami mangulahon lomo ni roham. Hodo parhitean ni nasa asi ni roha, sai unang tulak hami. Sai tangihon mahami alani anak haholongan ni roham. Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin.
Baga-bagani debata taringotu hasesa ani dosa. Ai songonondo holong ni rohani debata tu portibion. Pola do anak nana sasadai di lehon. Asa unang mago ganup na porsia di ibana. Asa hanguluan na seleleng-leleng na di ibana. Hasangapon ma di debata na di gijang. Amin. Hatani debata turpuk di pesta parjolo paningotan hatutubuni Tuhan Yesus sadarion. Ima tarsurat di Yesaya 62 ayat 6 sahat 12. Nunga hudokon tu atas parikmu ale Jerusalem aka parjaga. Manipat ari manipat borngin toktong dang olo sip ipnasida. Hamu ale aka napasingoton Sion tu Jahoba, unang tung marpasadian hamu. Ibana pe unang tumapasadian laos. Paima di pahot Yerusalem, gala di pahen marbarita di tanah. Nunga pola marwari Jahoba tu siamuna, dohot tu tangan ni hagogoona. Naso tu pabe lehonoku panganoni aka musum. Jalan naso tu pabe inumoni halak sileban tuak anggurmu, nong hina ngalutonmu. Ton laos halak napap, muhon hangat ton uhud mamuji Jahoba, dala laos halak naman cantarhon manghitung tuak angkuri, apa alaman abadiau. Ruar mahamu sian aka harbangan. Sai pahornop hamu dalan ni bangsoi. Paletes hamu dalan balobungi. Paduru hamu aka batu. Patidang hamu partonggol di tonga-tongani aka bangso. Idama kapola marting Jahoba ro di bukti. Aboa hamu mat borus ton. Idama tungaro hatuaum. Idama ibana do upana dala pamaloson nadikon. Jadi guaroni halak manasida bangso nabadia akan napi naluani Jahoba jalaho targuarma hina holongan hutana sosita di konotonbe ima sahatna martua doakana tumangyuhon hatani debata jalana upeopsa. Amin. Tubuh
taha didakon maha porsiao tai songona hina tidakon idongata saha porsiaon di sandok portibion. Rap mahita mandok. Au porsea di debata Jahoba, ido ama pargogona sohatu dosan, natumo palangit doho tano. Au porsea di Yesus Kristus, anak ni debatan Jahoba, nasadi iman tibohon si Maria, nage-bagewean si Anton di Parbadia, andorang sohabubuhan. Ido tuhata, natumao na bendit di panguhumuan di Silatus, namate tarpajal do ibana di hau pinar silang, natua tubanua to rudung di tanom, namulak mangulu di ari patuluhun, nama naik tu surgo, lahudul ti siamuni debata Jahoba, amanai pargogona sohatu dosani, disima ibana paimamulak sogotu tanoon, mahuhumi halak na mangulu dohot namate. Au porsia ditondi parbadia, jala adong sada huria nabadia, huria hatopan ni halak Kristen akan nabadia, dohot di hasesaan ni dosa, dohot di hatai mandok, mulak mangolu sogot daging ni halak na mate, dohot di hangoluan na sora sudah. Amin. Sunggul-sunggul sadarion. Minggu 26 Desember 2020 sada, ima pesta parningotan hatu tubuni Tuhata Yesus Kristus, patupaon ni huriata do parmingguon songon nasomal. Ima pukul 6, pukul 10, pukul 10 tolu, pukul 10 onom tolu puluh, dohot pukul 10 siawip. Parmingguon pukul 10 sia, ima pesta Natal gabungan Sudewik. Ima sahatna. Salam
sada. Tapasada marohatta martang yang mahita. Dame nidebatana sumurung sian salhu naroha. Ima mangaramoti ate-ate dohot pikiran muna di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Selamat hari Natal Madhita salu nak kadamang dainang. Horas. Adorang so hubaritaho baritan debata. Adong sautin nak kaning hasomalan di huriatta. Somal nahita tutu mardurung-durung persembahan dung sipul jamita. Alai alasat distrik doon mungkin hasomalan nong somal di patu panasida gawe tapajulu padurungon nakkaning adorang sujamita alai pe dang gawe du heli hita anon dung sidung jamita ba tetap do marit de hita alai dang madurung benarung di bagason nong madurukian alai molo sumadurung do pe mana ba silakan rotujulu. Itu, alai bolo nang dua hali ba ding gamusek, ate. Molo akka na di ruangan Timoteus Lukas dohot di gelantai 2 bolo sama durung dope ba durung manon, ate. Alai di pukul 10 taparwahom makadongan asa unang sononan no musek ala hasomala dihuriat do selama pandemik. Sahali madurung tujulu dung sipul marjamita. Imajora akadamang dainang haanggi pinaribot hatorangan sian hami alani masuk mahita di jamita Natal naparjolo hari hatutubu ni Tuhatta Yesus Kristus ima sian Evangelium Lukas bidu 2 mamukamay sian isada sahatu ayat napapituhon. Sonomma hata debata hujaha matuhita saluhuna. Dungi Roma ujui paretta sian Kesar Agustus ikon suratan nasajolma di gonggomanna. Pamilango parjulumai uju di gonggomi si Kireneus tano Siria. Jadi borhak ma sasudi asa disurati ganup tubona ni pinasana. Borhat ma nang si Joseph na sian Galilea, sian Nasaret nakok tuluat Judea. Tuhuta ni si Daud na margoar Bethlehem. Ala sian peparan jala marga ni si Daud do ibana. Pasurat to dirina rabdo hot si Maria oroan nai naung gabi-gabian. Jadi dina disina sida go maari hanguluanna. Ditubuhom ma anak buah bajuna, diborhos ma, dipiakom ma tubagasan panggagatan. Ala swadong inganan na asing di parmianan nasida. Di sido sahakna. Diamakka manami nanami ruas nuriatta nadong di bagas joron
Soni secara live streaming jaka bagas tabe. Las rohata boy hita mames tahun hari hatutubu ni Tuhan Yesus. Jala saya totong mahita martangi yang tu debata lam di pamalum debata sahai di Portibion ima pandemik kopi 10 sion lam dumenggan sia tahun 2020 nasalpo nung ngabuh hita nang pedi bagasan prokes boy hita mar hari Natal alani dihamak kadamang dainang ba ikko sadari mahamu mangalang kue Natal. Dang tikita baru dah, molo tau baru ni saluhu na deh. Kaya molo tau baru ta sonari do. Molo subuhi mamotong, pinumpak mamotong kue. Ate, asalas rohata di hari hatu tubuh ni Tuhan Yesus. Hurian itu hatta dihamak kadamang dainang husukku maju hita saluhu na. Narong di gereja nang jakar ruangan narong di alaman ni gerjata. Hira-hira di ngotamu do tehe partubungmu sangod dia. Manang dakyai pabuan na tutua muna di dia hamu seorang. Ay molo sinukun na tutua oma ide seorang. Aso binau tawo tapi petik sorak koin na. Hati. Itu kan? Apalagi na tua-tua na jolo akay nokku amukku bodoh orang di mana di mana seorang. Ise mabidani boleh dihalang kami. Ise do si baso do perawat do bidat do boleh dokter jarang do rate. Tahu-tahu pun sia puluh pe jarang do pe dokter di hitahan. Do pe. Holang bidat do, nung isi baso. Ibu tamu dok karena posisi baso, dukun beranak. Naso beri jasa. Ate. Duk pesonari, na jolo dang arong iban bidan desa ada plangna. Duk penung detolu bidan beri jasa inna. Idia do hamu seorang. Dijabut tado. Manang boy do seorang yang mana ibalian nate. Ong do guarni apala laikku. Guarna si bustanil. Ayah hai do guarni bayin. Hape tiki mersua no makna natulang nami bustak lumpur seorang imana. Idok ko masih bustanil imana. Jadi boleh dok ke bustanil berarti na seorang iya do digabbo. Adong dok pengalaman si songonya tiak kamang inang ate. Suku kamu jak kadamang dainang idwaro par sorak koma manang na di lift do sonare kana poso manang na di mall do ate ngasih patah setabi acit pamatang ni nata ikut tu mall do bapak cintaku suamiku ikut tu mall do na pel sorang di mall so ting bakko guarni geleng musi mall dis ate budang doi manang di dia do satu kenangan yang paling indah ketika seorang ibu tetap mengenang kelahiran anak-anaknya dimanapun. Karena itu sangat membutuhkan perjuangan yang luar biasa. Alani dihamak kainukku amukku, serta bida ngunak kolak manubuhon, diingot ahriya tutubu ni geleng nak. Ate. So kami, ala 10 sadahalak kami, tang di omak ko bihari tutuku. Si pawalu mau, 5 mahami bawa ono pai buru. Dia melurok kono ma hari ulang tokku sonari. Tor beli sukud do ay tanggal 300 tubuhin na. Jadi molo sonari dangat tong. Apalagi kamu kinuk kunang di kotaon nang berpikiran maju dang pola salai. Ate ise do naumbingot jujur maju hamak kamang inang. Inatta do marningot hari ulang tahunnya mata manang mata selalu marningot hari ulang tahunnya inatta. Waduh, jujur hamwah, inat tado ate, yakit dawisi, ate, apa lu dulu lupa, lagi. Ini sangat penting pada hari ini karena memang kita mau mendengarkan firman Tuhan
dengan tema kelahiran Tuhan Yesus. Hatu tubuh di Tuhan Yesus marpangotak diganup halak. Sangat-sangat luar biasa, memberikan satu inspirasi bagi kita semuanya. Asa taboto bahwa ada perjalanan perseorang ini Tuhan Yesus. Nyantur pukol nga somal tabigi akadamang daina. Yung nunga ta liturgi ho ni. Arong tehe namar ningo liturgi noon. Ate, dangi? Dungi Roma ujui kareta siya Kaisar Agustus. Tari Ido kan? Biasa na molo marderamon toripili do molo si Maria do si Joseph ikut na baga do nakateng. Dakkan arwah si Maria do si Joseph. Ido dah. Bersyukur mahamu, hiatar pilit tamu gabe si Maria do si Joseph. Ido dah. Bolak kanaro orang masuk itu nganom. Ido. Naroa ka parmahan dotong. Ape parmah di tanahmu gatek-gatek do. Alik ko naroa do parmahan. Jadi ope sutradara ope tragis do te. Jadi bolo turpukta idokko tang pala idokko gambaran taringot tu si Maria do si Joseph boha perdopahan na. Alima na masa. Alana molo narwai banan non doho nasukateng dang laku dramai. Ate, dang laku dramai. Ketika Maria dan Yusuf akan berangkat menuju kampung halamannya di Bethlehem, marhite pencacahan, marhite pasurato dirina di tiki pemerintahan Romawi, uju paretasian Kaisar Agustus. Supaya setiap orang mau mendata dirinya, asaboi, najulu, pamarentahani, maboto, akka pajak, nyaka rakyatna. Borok manasidana dua, laho tuhutana, mendaftarkan diri bolok kodison, laho pasurat to dirina, songot tadda warga negara, nasida di hati. Alai sada parukilon, tiki dengan pamatang ni si Maria. Borok manasida, madalani 120 kilometer, tu huta Bethlehem. Tung macam marukilon nasida, ketika mereka berjalan, bahkan Maria menaiki seekor keledai. Taboto maka mengdamai dainang rohana si dalah humulak tu hutana. Luar biasa. Jala memang di sido berengota bohado Evangelium Lukas mendramatisir begitu pilunya kelahiran Tuhan Yesus. Malu taber yang kadamang dainang di Injil Markus do Injil Matius nak pola songon hebat ni cerita ni Injil Lukas som cerita hon hatu tubuh ni Tuhan Yesus. Ali rata-rata par drama pitor ribu don Injil Lukas on songon na mantap berengok kan. Pitor molarong drama ni si Yusuf do si Maria laho seorang Yesus pitor arong do di bagian ini drama penginapan. Itu teh. Isi mana julu hamu gabe pemilik penginapan. Itu. Seolah-olah pertubuh persoalan Tuhan Yesus begitu memilukan. Dipikirata seorang Tuhan Yesus tung macai lungudo. Apa sasi tong darang songoni. Gurang dono semangat tu si. Odo nanang si patorangota. Di tengah-tengah ni akka pardelannya porsyota. Memang dung morha nasida didok kondakkan dia itu dungi di tubuh anak buah bajuna. Di borosma di pihak koma tupagasan penggagatan ala sorong inganan na asing di parmianan nasida. Di bahasa Indonesia dokon penginapan. Alay unang gabi tapi kiri dungi dangarong penginapan. Dungi pitori bereng si Maria do si Yusuf mak bah adong hadang san tu si mahita daw. Tak songoni parpeak ni akka cerita pertubuh ni Tuhan Yesus. Roma nasida sa pangarat toat tu hutah tuban na. Na parjolo di topok nasida ima todong na. Ala gudang do halak ro tu hutana
tuta tubuan na, jala nak kolang nasida katodong na. Jala tabereng karena Maria sudah mengandung, pastilah lambat jalannya dibandingkan yang lain. Pasti do. Nebesana halak nahipas pamatang na, dan adong beban di mana, mungkin belum perjalanan 120 km, 3 hari, 4 hari, molo 2 hari misalnya manang 3 hari, molo lahir seminggu. Ala to kimur ke merdalas so. Gabe gudang prajolo sahat talak. Roma nasida manuktuhi jabu nakka, todong na. Jadi molo di tafsiran na kamanginang, di bahasa asli na, dan idok ko pengen apa. Tujabu ni todong na ri mana ro. Dia mai tadda nasida jam todong na. Senupung nasida, biasanya soni do tate. Ima molo hitala bata guarna silsila. Jadi molo soy boto ka generasi penerus pesilsila ni akka among na inung nupung na. Catabi sotong gabi sugur hamu salat tarui. Ay marga harup wakko. Marga 5 juta. Nomor 3 misalnya, nomor nason. Manang idia mahutam. Ala soy dokon dakke jari inung namung na mana. Marga do 5 juta. Sedia maho sa kelapa gadingin na. Habe masuk natong 5 juta arong 2. Bodoh mana satu ba? Bodoh mana sa sipahutar. Ngulo sa sipahutar tong hatutubu ni natudakku. Ala satu si mana berarti kos doi. Memang tuwi mana kelapa gading do dah. Itu dah. Basi kelapa gading ko. Ya gitulah. Makanya udah kau nawanginang, bolos sidung pandemik selesai, ajak kamu sali-sali geleng tetu buna pasugit. Una kolak tular negeri. Ate, asita ada buna di pinasana. Ido, asipata Jakarta songoni do. Aku kepeng, nah lomor na baru amang doakan kami ya mau keluar negeri. Dak ya tanya aku kami amang dah nang tu si horbo, manang nang tu tutuba, mang tu sama osir. Tak kira kosongoni. Doakan kami amang ya, kami mau ke Amerika, ke Eropa inna. Alai moloh sahalio dohonok ko do hita. Ikut tadaw ni pinoparmo do bona di pinasana. Asa orang ijual tetean di upung na. Ido, bolo sonar jual homai dang menganat tai sinna. Dek tadabe mago matong. Kuburan upung na pe mago ma. Dangan be bokasna. Kan? Rumah persaktian na pe mago ma. Dangan ngesob beta sude jual homai susadia inna. Tidak. Melalui firman ini sangat-sangat membuktikan bahwa kelahiran kita, asal kita harus kita tahu. Ikut taboto. Jadi mulut siduk pandemikon, merluba-luba majo mau begeleng teda, peputai. Baik silsila ni margam. Sotong nang kita demana, sotong mago mana. Makana herat do mamereng akan atora setawi dak sude. Sipata diak telahir perangi babe margana. Ate, tu tiba ma padilion. Ay margaha don, dau samang. Dak telahir udah begitu indah musik abagu, mago margen naroha. Lama-lama nang arong be margana bata ijak di Portibio. Alasan semua hamu mapamad boto alasan nama nang kan? Na meile do hamu, mang na maul do hadu madap karejo. Kalau bagi Tuhan tanpa pegawai negeri pun orang bisa makan. Na jolo di, bolang jolma asa orang maul pegawai negeri na jolo di zaman ninokku di. Naga be jol mageleng minna do. Alas sope boloy dokon adang jol mar pegelekku alas sope pegawai negeri. Ikut pegawai negeri do na jolma. Nasinya ahame. Kan? Ini penting. Dan ini yang ditunjukkan oleh firman ini. Di ngonasida bonani pinasana. Akar dari mana mereka berasal? Roma si Yusuf do si Maria. Lah tu jam todong nak. Roma nasida. Jadi nung Roma nasida kadamang dainang. Guarna mga marojat. At sugari so kami sa pulusada, rak mulak kami to si pahutar, dang siya beraja uni persaktian nupukku. Bolo terlabat ibara, dang muak be. Boleh papung kami sa pulusada hali 2, tabadak danak, ngolo ramar 20 halak. Hape terlabat, mau ro mana sida.
Istilah penginapan dalam bahasa aslinya dokon kata luma. Kata luma itu berasal daripada artinya ruangan. Ruangan, sopo, ruangan tamu atau ruangan di atas. Orang-orang Yahudi memiliki rumah bertingkat karena tempatnya tidak memungkinkan seperti kita. Allah ya dong do ruangan nasida. Ruang tamuna di toru, di tonga, dohot di gijang. Dohot setabi di toru itu barana. Isi mapapahanan. Ido halana halak bata agak mirip do tu halak Israelon. Boleh mabajabu belgabar ruang tamu nai. Ido tong. Jadi mau lorotot dong dan siap kamar gabe mudum merbulu samat tong di ruang tamu. Di sini halak bata dah. Bolsonaro dang be, kalau mau orang dana kobe na pasangan muda rumah RSSS, rumah sangat-sangat sederhana sampai selonjora pedang bui. Ate. Ala boha, nggak malas mana apu. Itu dah. Biar kita mah, idio tinggal nang di apartemen, itu tingkat. Ayo harus par murum na boleh ubusa lugu ke. Dangi. Bolo na jolo, iko parjolo do di berecor ruang tamu. Melorotot dong bahasa, boy sombodum. Itu dah. Malah sebuah bolo sosial di kamar. Makanya belga-belga ruang tamunya alak Batak. Allah memang pertamu itu alak Batak. Itu. Si torop halak do alak Batak. Nasa keluarga. Itu datarida ditiki Rosi Maria do si Yusuf. Ngago be. Roma pertamui, Roma perjawi, Roma terdong nai. Babu haru ate ngagok bepuang ruang akon terlebat toro tu haru ate ibereng musik dengan pamatang di si Maria. Jadi mau hita marderama ipilih do penginapan na bingis. Holang tutuki. Ada penginapan enggak? Enggak ada. Udah habis sana inna. Bah. Dak songoni yo turpuk tahun. Jadi satabo to bolang ngadu mama bedramon ikon ikipe perbaiki mah ya teh. Toribat dulu jabu pertama, kedua, ketiga, sudah bengis. Asal tutuki. Isai, tori songkat, dorang dokon isai hamu dengan isai. Udah hami sombangina ina si Mary si Joseph mah. Darong, tunasi mah berek kamu ina. Beh, tor karakter Bataki muncul tong. Ate. Iro, darong tereng aling-aling. Ya. Hape dak songonion. Roda sida tujuan ni todong na keluarga na. Ala semua di ruangan tamuon, gok jolma, berdesak-desakan na sida. Ala sude manopo bonane pinasana, Roma perjawi. Dang adong benganak puang. Deng sorak ko musik. Deng gapa matang igijang pengagok. Itoro pengagok. Butimay. Asaboy deng gakko laho partus melahirkan. Arong dritoron. Inganan ni papahanan. Asan tenakko, asan orang berisikan nokko. Bah, ulu dorham, do terpuk tahun. Yung baik kok kamu tubuh Tuhan Yesus dipinanungi, darong pituna, go alogo, galing-galia, dak sonion. Ate, ngatakas bitehe, asan iulak kamu siya ulos takas. Lalu orang yang memberikan rumah, jadi mulai bahasa Indonesia kotok penginapan memang. Asa boy simple mangat tu sialak. Habis sitong na ala godo ruangan nai Roma perjawi. Ramah do todong nai. Dang na juga dang na bingi song dramai. Ileo ma inganan ditoru ni jawu nai inganan parmahanan. Inganan pahapahanan. Maka narong si palaka. Maka narong si palungan. Isombah hamu ba? Kan terbalik kan? Boleh dramata bigis do penginapan, par penginapan ini. Alay mulai sodaong. Di mana ruang hospitality, ruang keramatamahan. Dan hostility, ruang permusuhan. Mau diramai hostility do ipatuduhon. Ruang permusuhan do. Alay mulai terpuk tau daong. Hospitality do, hospital, ruangan. Jadi mulai rumah sakit jual mai kumelum, kau itu. Itu tujuannya. Walang jolma molo somalum balum seling-liling nama teh.
Di sido hospitality-na. Malah penginapan itu memberikan tempat ruang yang tersisa supaya Yesus, kelahiran Yesus bisa nyaman dan tentram. Ale holangi nama ingananna, holangi do. Hanya kandang domba, palungan menjadi tempat Yesus lahir. Tangga dong benasing, asa nyaman do nasida. Adong isi parmahan. Pasti do majaga, akka biru-biru nasi. Nang pedi bagas, hadang nasida di belakang. Makana, dan cuek do nasida. Duk seorang Tuhan Yesus di kandang ni pinahani, di barang ni pinahani, seorang ipiakot di palungan, di palakana, cuek do kaparmanon. Mulai botamu barderama dong, adong ma suruh-suruh apa wahon. Lapatan na isi lepung nasida do nasida suruh-surani. Ala saya boto isi la sorangi, di patorang suruh-suruani matu parmahani. Berek kamu, nasorangi, dang jolma biasai. Debatadoi. Dongi tarsonggok mana sida. Oh itu apa nangate. Hurip pudo jolma biasa. Itu alur ni cerita namanya. Asa tekas taboto. Yang mau saya katakan bahwa pemilik penginapan atau yang memberikan tempat kepada Yusuf dan Maria, dia telah membuka ruang keramatamahannya supaya Yesus bisa lahir di dunia ini. Kita juga demikian. Ikut terbuka do ruang keramatamahatta. Asa tubuh Tuhan Yesus ini. Unang huci. Buka roham. Okay. Molo tubuh mana? Seorang di palaka di palungan. Ay maturirim. Song pemilik penginapan ini mahotot dong nai nonggo be go di jabuna ala ni gok ni portibion padosa ni portibion alai sisa hor saotik pertubuh ni Tuhan Yesus si asaboy maleo dame do las ni wadeho. Itulah ruang keramatamahan kita. Unang merjugul ikko bukom roham asaboy siat tubuh Tuhan Yesus turohatta. Satabi unang ipeleseton tubuh tuhatta, tubuh tuhatta. Tahu. Ay bolo marnatal soni do kan? Tubuh tuhatta. Holang neng manga karijuna. Tapi ring mabolo marnatal. Ngajago jami tani padditon, ale holang jupang pembagian nasi kotak dang tusi bilang rohana. Nay jolo pe bereng ma, aliring may liring. Uson da. Oh boy nang dapat dono sude, uson ilub bay job ba dope. Abuku abang. Kan? Na jota do natali holang tubuh tuhatta satabi. Dang benar-benar kita membuka ruang keramatamahan. Di dunia ini banyak orang menutup keramatamahannya. Tak songok pertubuh Tuhan Yesus. Boy dope. Pemilik penginapa perjawi mangalehon inganan nangpe menurut kita kisah Yesus seolah-olah menjadi satu pengorbanan, tetapi melalui itu bisa menjadi dikedepankan melalui firman Tuhan, khotbah-khotbah Tuhan. Amin dokon, gabe daging mah hatai. Firman itu telah boleh menjadi daging ketika dia menjelma menjadi manusia. Allah tidak menganggap dirinya menjadi setara dengan Allah, tetapi dia berani mengosongkan dirinya supaya melalui kemanusiaannya kita diselamatkan. Hidup karena mangina-mangina. Jadi setunggu buka ho, setutup ruang keramatamamu teh. Mamo laung do paru tangan ni dong amu, saminggo tutup jok. Tau de pape mesti buka dah. Hidup tong dah. Orang tor menagi hamu. Ayang di tiga-tiga daerah di arah Jawa Baratan, ya merzabita tu si, mau tu si merzabita senyum-senyum dah. Bolak kaina tai Jakarta kan, setabi itadik kau dotas naik bangku. Boleh saddaung, sudah ya ke ibu-ibu, ang dotas tas tageleng naik zon. Boleh madurung 7 ibu buat dotas tageleng naon, apa sih buka kalau tas tageleng? Ternyata kacatatan nak kasingir di sudi. Berek kamu bola hammer minggu dua badungan, bola madung 7 olo,
korang deh tas geleng. Suyi ide. Do ya papa geleng na. Hai masuk kam tas ngon. Dang amang. Tak sebino tong mami jam di gereja na musik. May biar mago. Bay do dah. Omma. Buah may hitak kamang inang. Ate. Tau kak marohatta. Jadi nak nangarong wering idio dison. Bukit di nomor, baca kamu jo par musik nami. Bukit di nomor 57. Ate. Unak kolang na mena par musik wana sator gairah musik nasida. Baru teh par multimedia mabuka bukit di nomor 57. Dang nak kuwering so bolo hami dihitan molo so dia kami dang sa nunga jupang musyare pestai. Ate. Baru setuju dah kita? Alang seorang Tuhan Yesus kan? Ngata buka biar rohatta teh, ruang keramata-mata kan? Toy. Boleh wak kamu par multimedia ayat sada do ayat tolu. Sabar joda. Asa tedio John las marohatta na nakaning bolo tedio ni nunga jupang musyari peston Peter sobudo soal hatakan rohatta kan? Bain. Patuluk kamu jo layar nai akka itu. Iya. Tateo na isa daro ay tulog. Nunga jupang musay pasay adu toy buhat na Yesusin Tuhan yo imana siyan sartoy mebato hekao asana mungikebato ayat 2. Beta ale domino Beta somla martang yang baita. Macelas rohanami tutu ali Tuhan. Di barita partubum tu portibion. Naung mangalehod dihami hadamion. Dinabotohami Tuhan. Roho tu portibion lau paluok kami. Jalasorak ko di tonga-tongan yaka hagaleon, di tonga-tongan yaka pertentangan, ketidakadilan, ketidakramah-tamahan, alai marhite jamitam di bagasan sadarion. Naing Tuhan bukaw nami rohanami. Naing pamasukon nami ho Tuhan tubuh di rohanami. Songon bentuk keramatamahan. Laho majakok kali Tuhan si palua. Molonunga hujakok kami ho tubuh di portibion. Laos boy mahami totong Tuhan. Mabain keramatamahan. Marhite pangalahon nami. Mabain hadamion. Las niroha di portibion. Ali Tuhan.
pos de rohanami. Sayukap rohani ganup ruas ni huriam. Asa bo totong nasida Tuhan majalo hatu tubum. Unang adong na patakakot dirina. Unang adong na manutup rohana. Alay sudema Tuhan majalo ho si palua. Di tonga-tonga ni ngoluna. Tarlumobi paluhao nakahamolon. Di namang adopi dope hami di pandemi COVID-10 siya. Ali Tuhan dungsun jami taon. Naing matorconon nami. Lahu marulaon na badia. Salam buka mapitu ni rohanami Tuhan majakoko. Jala totong Tuhan lapan tingkat rohanami. Dung hujalo hami ulaon na badia. Akan amar sahid humipas mah. Akan atu matangis dari lilu boy marlas ni roha. Akan nagale marhaguguan. Akan nasuda aka pakirimon. Leonom matuhat pakirimon na mangulu. Jala leonom matotong Tuhan di akar wasmi. Marhite pakirimon na mangulu di hari tutubumon. Boy nasida makilala. Na arong doho Tuhan di tonga-tonga ni nguluna. Akan amar sahid pamelumma. Akan nagudang alan yang kasih tahu di Portibion. Dia lela Portibion. Ali Tuhan. Tugu-tugu jelaleo gugu di nasida. Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Partubum mengungkap rohanami. Mengungkap pamerengan nami. Dohot perbinigen nami. Ngaroho Tuhan. Ngabalas ni roha di hami. Macai go pakirimon nami di anak nang tuwi. Ho Yesus Kristus Tuhan nami. Halani. Roma hami terus marsoba terupamu. Mamuji pasang apa guarmu na badi. Pasatay mangulu nami, ulon nami, huriam. Do parminggon nami sadarion, tutangamu na badi. Say bari talas ni roha mamanotong hari hatutubumo di hami, saluhun na naman adaho. Mari tanakmu Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Mari dimahita. Diak kanang papungupilian, dak pola binasida papungupilian, ali akan naso dung papungupilian, buma pinasat dikitu nasida. Kurian itu hatta masuk mahita sonari di ulaun nabadia. Talehom marohatta Allahumma dohoti ulaun nabadia di bagas manugoton. Mari di mahita. Yesus namamu
Dami ni batana sumurung sian saluhu na roha, ima mangaramoti atetemu na dohor rohmu na marihite-hite Kristus Yesus. Ale Tuhan de bata para si roha na sumurung, amanami na di banua gijang, asiroham, towot mahami na pungudison, adorang hupangan hami no parpadanan na badie. Leho mato di parbade tu ganup hami, asa ditubuhon haporsyaw na mangulu di hami. Asa posi tuturuhan nami di anakmu Tuhan Yesus Kristus nama kokopami. Pargogoy mahami maswadaw diri nami, asa tarhiton hami Tuhan Yesus Tuhan nami. Jala asa ditubuhan na porsyaw na mangului. Sa taiti marohan nami, asa lam malungun hami tu banua gijang, asa say masihol hami, pay may mahon haroro ni Tuhan Yesus. Amin. Hamu akan ang pinahamaul ni debata, kita sakapi noang mangat to parpadanan na badiay. Di bahani, tatibang majumulo manang nataw hita marulon na badia. Asa unang hoona manang isi siyan hiton. Ay holan na roha, jalan na malsoli rohana. Ala di pabahenan na nasuture. Jalan na manapoti dosana. Jalan na porsya dihasan ni dosa. Na pinatupan ni Tuhan Yesus. Ido na tao mangatto parpadanan na badia. Alayak ka na doho marulon na badia. Unang bedio luy sibulis. Unang bedi dati mardosa. Tung padaw hamuma rohamuna siyani. Tunggu tapok kamu mana sa hosom do late ni roha. Alay pa ingot-ingot hamuma Tuhan Yesus Kristus. Nang mate jalan ang mulak mangulu humoko pamu. Asa tau hamu mangaton parpadanan na badye. Di bahani tatakasi majumulu rohat tabe jala alu si hamuma suku-sukunon. Jong-jong mahamu. Di parhatu turhamdo. Halak pardo sa hosian hatutubum. Dohot ala ni pangalosim di patik di bata. Molo di parhatu turuham dogma ulo. Namarsa doroham ala ni dosami. Jalai pangi doroham naing malua hon waing siad dosam. Molo sangoni roham dogma ulo. Di parhatu turuham do. Nang roh Tuhan Yesus Kristus tu tanoon panguluho pardosa. Ibana nang mate doh mulak manguluho makopo. Mamorsan jala manesa dosam. Molo sangoni di parhatu turuham dogma olo. Olo doho manggota posian roham late ni roha doho tosom ni roha. Akup ni olo doho mardenggat dohot halak na mangarsai ho. Jalan ulo doho manesa dosa ni dongamu. Songon na pinangidu ni roham. Sesaw ni dibata sudi dosam. Molo songon ni roham. Dogma ulo. Atong tapauduk bema rohata. Jala tatapoti ma sudi dosata. Ihutok kamu ma tangyangon di bagasar rohamu nabi. Ale Tuhan debata amanami marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Halak pardosa godang dohami. Ay jot hulau si hami patikmu. Tamado hona uhumu hami nuaing do sugut. Molo balaconommu tu hami hobar tu pabahenan nami. Alay ala ni godang ni asidot holong ni roham. Dot ala ni anakmu Tuhan Yesus Kristus nang nilihonmu humokopami. Ala ni ubain nahum hami mangidu tuho asi maroham di hami. Saya jalom mahami. Saya sama sudi dosa nami. Jala leotot di perbadi tu hami. Asa margogo hami mangalon nasa dosa. Dohot mangulahon nahobar tulong maniroham. Saliling di tanod dope hami. Amin. Atau kamu akan menepati dosa muna. Jalan nama uas dia sini rohani debata.
Sesa mato hamuna hina porsyamuna. Mangasawon hata di Tuhan Yesus dohudok Tuhamu. Posma rohamuna. Nungasesa salu dosamuna. Marhite-hite gorni bata ama. Dohot anak. Dohot todi perbadia. Alea manami na di banua gijang. Saya pinarbadia magwarmu. Saya Roma harajamu. Saya saut malamon roham di banua tongosongon na di banua gijang. Leho matuhami sadari on hanguluan siapa hari. Saya sama dosa nami songo panesan nami di dosa ni dongan namar dosa tuhami. Unak kami tugiu tu pangujunan. Palu amahami siapa pangago. Ay hodo na punah harajaon. Dohot hagugun. Ro dihasangapon. Saliling nililing na. Amin. Hudul mahamu mari dimahita. Atong tangon hamu matona ni Tuhan Yesus lahu padiriho parpadanan nabadie. Dibuat Tuhan Yesus Kristus dosa gusa guborngin nai ujo tarjehi ba na didok mamauliate. Dungi di ponggoli ma di parleo matuak kasih sian nahut ma didok. Jalo hamu ma jala pangama. Dagik kudoi nani leho tu hamatean hokap pamu. Bayan hamu masongoni bay parneng utamuna diau. Jalanung sunnah sida mangan dibuat ma panginumani. Didok ma mauleate dungi didok ma tunasida. Jalo hamu ma sude hamu manginum siani. Ia panginumanon pada nebarumon. Marhite hite mudarhu. Nani usehon hamu humokop hamu bahen hasesan di dosa. Saya bahen hamu masongoni bae parneng utamuna diau. Atong Roma hamu nungara di sude. Ida jaladai hamuma dengga bahasa ni debata. Pinasama tu akka dong parhala dalam angaturhon tu akka nasebui merdala tujulu ropen non perdita laho melayankan di tempat magurnya masing-masing.
Huhut paimahon naka padita sahat tujulum. Tadehom mazolom se 4:7 ayat 2. Dang diau di Tuhan Yesus daging dohot rohaki. Itu hata jongjong mahita salutna makalatson barita nauli bo perpadanan nabadia maredde mahita nomor sia ayat sada. Puji matu hadde bata ale todikku jala nasa rohakku di bagasan mamuji guarna nabadiai. Puji matu hadde bata ale todikku zalaunang tunghalu pahod dengan basana sudina. Ibana domane sadu sam sudina. Jalaibana pamalum akka sahitmu sudina. Ibana peluahon hosam sian hamagoan. Jala dilehot tuho dengan basa dohot asini roha. Para si roha jala perdengkan basa do tuhat debata. Labatar rimas jala para si roha gudang. Dang dibait tuhita hobbar tudusata. Zala dang dibalot tuhita na hobbar tuha zahatota. Songon asini rohani ama-ama tu akan na do. Asini rohani tuhat debata diakana makabiari ibana. Nunga takas dipatuduhod debata holong ni rohana itu hita. Dinamate Kristus humokopita uzu pardosa dope hita. Atong dalam malua mahitan waing serrimasna dunggabe parpitor hita hinorhon ni mudarnai dibaheni sai pujion ni pamangakku dohot rohakku dohot nasa pabainakku do Tuhan debata
Ola nyon rudi saliling nililing na. Ale de bata amanami nadi banua gijang. Hodo haroroan ni saluhut silehon-lehon na dinggan. Dohot na sauli basa na mauli utus. Hupasahat tami masyan na nilihom mitu hami pilihan nami tuho. Say jalo may gebeuap na hutus di jolum. Pasu-pasu may jala ramoti. Asaho parhasya kami pilihanon. Pati bulhon harazau mo di tonga-tonga ni huriam dohot di portibion. Buhay marohanami marhite-hite toddim. Asalam hutadahami godang ni silehon-lehon mitu hami. Asalam girgir hami madok mauliate tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Ale Tuhan debata nama noktong naso marmula naso marpatsohotan. Hupuji hami maho ali Tuhan ala saut do sudeta himnau sinakakmu. Adorang soja do pehasianganon. Dang tarabas sibuli sakakmu. Dang sudat tahim nabadiai di bayar dosa nami. Ala holong niroham nabalga naso haduduani. Di bayani mauliate marohanami tuho alanang saut sakakmu. Ima parsurum di anakmu gabe si palua jala si pangulu hami. Asamalua hami siad dosa. Sian hamatean. Do sian uhum. Jala matsohot tami mangulahot dosai. Asi maroham tugihom mahami tu anakmu. Saibay mahami gabe si luam tu ibana. Asa upan ni halu jaon na hami. Ala na tinaon na bernit jala hangaluton humokop pami. Asa ibana na puna hami. Jala hami na puna ibana. Say sungguli mahuriam sadarion. Asa diingot habal gaomu dohot haroro ni anakmu gabe jolma. Panguluhok kami perdosa. Saya sungguli ya kaparhalado ni huria mamerita dahun nauli tu saluhut halak. Jala patar hasang apomu. Nang zupang dame dohot hasonangan. Saya lehon pitu naukap tu si pilibigu dohot tu parokamo na asing. Asaro na sida mangoloi Tuhan nami Yesus Kristus. Sai raja ima saluhut raja dohot akka suru-suruan na. Asa diboto nasida nang dilehokodo raja Tuhan na sumurung. Rodi saliling nililing na. Lehon gugu tu akka na dibagasan pangunjunan. Apuli akka na marsak. Palua akka na tergugut. Tatap jalau dingi akan na pinaburu-buru ni halak anan ni guarmu. Jala say dongani huhut pasu-pasu hami sudi. Akan na magurang rodi danak di bagasan Yesus Kristus Tuhan nami. Aliyama nami na di banua gijang. Say pinarbadia maguarmu. Say Roma harajaumu. Say saut malomo ni roham di banua tongaon songon na di banua gijang. Lehom matuhami sedarion hangulua siapari.
sesama dosa nami, songo panesa nami di dosa nidongan namar dosa Tuhami. Unak kami togihon tu panguzunan, palua mahami sian pangagong. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debatamaho. Disodakon Tuhan debatama bohina tuho, jala asi marohana midaho. Didopakon Tuhan debatama bohina tuho, jala di pasaor homma damena tu todim. So kamu salah nga. Ison. Inang ramen. Hamwa kadamang doho dainang hahanggi pinaribot di bagasan guar ni Tuhata Yesus Kristus. Zong hami di sosalut na kapadita, situa perhalado, perhobas IT, musik song leader, pasahatot di bagasan holong sian nasarohanami. Selamat hari Natal madihita salutna. Tuhan Yesus memberkati. Horas.